frig na ran si go mimi gobalú jolly kids. Chin hachtings a good stuff a while. Well, now let's go. Haller and tartar eh? Haller is hier so wat dit. Het ras spannen Harry. Ja, het is soms de Harley. We gaan laag liggen. Niet eens toch zo lang. Zo. Sinead. Is je hart? Wel, je kan maar wel hier op dikke bij. Je weet nog een friggin aan met je visje. Na bi gekruiert. Oh ja. Te Vanessa kwijt, te Bernie Gertie, is mij al meer mag visje. We zien even gezien geel. 8 maal achter me gemorben. Wel, han hartelijk het han maakt. Wie bart je gewoon? Kijk, spelen. Je vraagt me maar zo vrienden. Ga rieden. Te mang raal Vanessa. Wel, na haber je even zo. Maar niet van Vanessa get ik een mouse goed. Heb je geen idee als een runagel ervaar? Was er een nagel? Je niet er zie. Connor. Connor. Go Stincho. Dan Kirsten Rachel I'm gonna love her. Neem jullie kunnen stechen. Staat je het vast in de golle? Wat was ook om 8 uur champagne breakfast like je mag in chin van top. Le kaart op ik gra kogartjes agus gomar shivan silur. Onmerk je? Ja, wel. Kasula gom gur sailor a vis a gist. Kjartartse. Tada just. Ni mi gur Sinead echal gurt a ríis in a méid. Sin chefoj. Shod 4 grad am ráliat. Is na higle dinne ná jori e charga borsa. No san grá tá adring féin freshen, eh? Ha? 4 grá tá adring féin freshen. Ha na bhfuil suga go maiir be. Seo. Bhráim bhean or in seoise den scéal de róise agus rina. Tá an versin ag scíá le pí fada le vinsa go sinne de chuirla chéala. Bé riméid ceartarú. Vegas tó. Nis, siúcra? Oké, Donnacha. Fek een beetje balhu. Slaan. Rwyt ti mach ys eid y glan yr eisiau stoi. A stop, Rosia. Shed the grahari. Hi. Hi. Wat daar in mi han heen? Not exactly. Kijk, not exactly. Near Hanish Wallia. What was alright? Och, leis ben de Guardian at hedda. Chill, Rihanna. Sheila will je began in Rolua Lishini and of. Wat is dat kan umpre Karkelior? Gehar trish a queer rishe a mak an fogler all a hendene. God, dat dad ga ashtig o visha sos leis net. Os vader moet ik zo dat zijn hele riest. Beter nog dukken. Beter go se haar tetru. Oh, stop, Rosia. Tarlin sé go héine. I mean, niet te rag go er bain sauce ves hele le pís fada. Sol er bristur stos. Kef a gat a negative na goni. Ní negative tá ma ach rédúl. I mean, reality check Rihanna. Maar tá sé hart. Tá sé hart. Agus sin nóir faoi. Agus bin at dhearra, go mé sé hart adrú. Go mé dad leis héine ríist. Ní ruirt me sin. O fekkir samsaró se nach mar at ein den ekkel happy le chéile hosú fá cardú le Sharon sin. Héile go bach jealous nóir de kins. Oh, please, Rihanna, give me a break. Oh, to brónam go chumir de steach ar ní, so a chuig tú an téid an gweidi. Oh, God, that's not a tick, Scotty. Oh! Nice. Toast. Well, toss her those. Okay, Tomorrow muid ar saying doing. Brilliant. Well, tá brúnar, mach na mé tlachtar an cinál de sé dhéine. Aber laat sa Shakespeare. Okay. Go gurfar le céileid, faoi cean céad bliana, I gcónra déanta le crán dearach a churas mé mar. Ní tústa sin ach tumnú. Agus, slucht slachta, slucht ar slachta. Grámach riú, Vince.
she come out doing quiz and breakfast, no being a lad's mostly. Bhí sé anaías ach bhfuil seo réiteach doin nach rá. Yeah, V. So, céir dhéanaine tú aniu gan mise? Oh, Neil Sam. Beidir go rath me a brano ar fáni, a ríis. Gan mise, ní sé sin féráilte. Níl mé ach a glorg inspiration. Ní ceanna mé an rug an tosa, you know. Cé tá tú dhéana? 1 second. Hai, snéan seo. Gama, Brenna, bhfuil éon bailach go bhétá tlúda go maniu, tháinig rud ag an níor a dúharm. Ní ha, is rud maithé. In seo é mé gacrad am mórchtait, OK? Yeah, look, gur míle mágad. Slán. Well, tú craic áilte. Tá, a díadsa. Nis, rach me de brenn ar fáinní le chéile. OK. Well, a dóibh ag sé ní tú chance bí de hen a Liam. Seans de Liam. Would you give me a friggin' break? Ní creid gur lig mé do ónseach a dhéana dí mar nós chuile van eile. Ach má chuoíonn tú ar. Ní sam ceir eile bhí meagsú leis. Níach mé amach le faríomh nóirlaigh sios mé ar bhealach go bháin ó bailach eile. Níos sin fíd. Nach bhfuil? Inis dom far amháin neach mé amach leis nóirlaigh sios mé. Robbie? Robbie. Gus cáil Robbie inis. Na fé me bí Mana haar tagad dean a roiig artas Rossarún, go déon daideach le Liam an dú leanú. Ní léine chu an ruúig gom. Go tí déanú sin? Ag paá. Tá cúpla rud a déana mar maidin agus ba mé gimocht tróna. Trónniu? Every le an cuid eile am chuid stof áileach as tí Liam. Just níl mé gurí daile leis fi lethir. Dine mé socrú le gachra do bhú amachchan seo. Na fé me bí le seo. Mín kense a mé tomult go jogad ógatain. A bean an seo fanna le nágus tú ráis. Ní cheapan go deach marráis. A tá cáte lig an seo. Had go me ligi arm has de híl mar jaall a rudidir an clouster ahhain. Na bart le bheith fiine. Is cuma. Dine mé cord aniu. Well, cé gab tú? Yeah, tá sé go jazz. Máil am héna ceáin sin. Tá telefóní iste thugam, tuair má maichiad mas mé le bed eáil. Se brano é meidir her rénos. Oh, hello, Sib. Lás ar go mar tagi? Se. Oh, nachil te sin go déas. Brenn ceannach tá, Sib? Brenn sinna méid. Stuff all nig Ursula. Gálan. Ursula, mes mocht an strap a chuir ar seom. Spáin go min sé. Ba is ag an sailmór is faoi. Is gan tá a ráteag in na clán fós. Be cool, just tussy brother the bracelets. Síle bhfuil rud a cén agam, nó bed a bháin in is. Tuair mé machnaí engagement rings eile is seagigus, be se ban an brenn orb. Go fád is tá dhéana seach a trína. Engagement rings. Go hóirt, chus líf? Oh, wat is hier, ja? Tá mé fan cloiste seo. Ja, knurt. Tá bheit nesta sála pácal. Pakal? Hé, de si gama trónniu. Tlonnen, ja. Hier kan je er mar Martin. An harús an hen san náma. Jeez, wat je freaking crack uit, wel? An cá se gháil bre mar siar a tí stáid. En dan kun je stoelen de volgende moest hele hier. Ik ben mijn rasjebal, golos spelen, maar right? Ah, Liam, seach nu in een vleitje. Ket er zoet. Jeffer. Oh, mar sinné. Freaking Amadon. Hey, guess ki chonig mis steke show door brandwer engagement rings. Na las. Guess. Scum an lom. Een dochter real agus Vince. Walla malar dif. Nach mé notief. Bin I meestal a roitse. Ja, mis go sé chimpis te soas. Well, le tá barte Rossarún tá abta go trobladí haar tú hiar difa. Vanessa. Niet veel uit, hè, mocht. Tá béal mór ag síle. Brad, ik had uw chance aan hele hoort som. No, ní caiith mé. Is ní chóra. Maar wat doen nou aan? Brad, Vanessa. Niet doe me graag aan wat. Ga dik, wel dan, ik sta bij Rachel.
Níl mé géirí ebrú chríd. Fiú gá mé na nán machchan na hórskits. Ní féin na nán hu rust. Riomh a ríist. Agus sé trust. An rud is táhachtí gomsa. Tá sam, Vanessa. Ach tá go mo chrí, tá an brón orm. Tá go leir le din amsal in na moime. Vanessa. Bla na dina s... Nish, Green Mad. Hello, cool hand. Oh, hello, Vanessa. Yeah. Yeah, Dayton story. Hang weg Manish. Kif fi lewer gelijk? Yeah, to get local for the kid. Better tall. Right, so, right, slán. Slán. So, could we walk?
Ní sam, dúirt sí gur sí gur lálam fuú a cinint, bhfuil meú sa ballbugaic. Bhfuil míhall méad tú. Ní láthbhar tena seo. Heisiú be sé ciún hééis sem mó, dúirt sí nach dócha teháin. Cé hín sochraide? Camas réiteach le háil siar. Stefan le bailú. Siú ní le tochar de go tróna. Ce táhast? Feda. Right. Cá tú bhil leis? Brenna, míhall, camach amach papísa. Ní bheith mágad. Vernie! Vernie! An rud céine rís? Ceir atá tú begannacha? Cum leis scéal? Ag ceir an scéal mór. Agus céin scéal mór é sin a Katrina. Ó, tá brón am stoin na chearcham tedro, just cheap me gomach sa fwy. Fwy céird. Wel, for the éiteach san dochtarí bhil. Chnig me sé go seúdar ar maidiniad. Brenn engagement rings. Tásúlan ar bhil surpriser. Sin é font cígal a har. Angela, here go dúra sí an eisce roa. I mean, ní chola láns the aids engaged in isbe. Ha te carnachta tá mar ríchan seo a grú. Vanessa, please. Na habar tada le míhall. Níor hála tada Edwin. Seo de scéal níos agus de fós a héna gúntairt. No, tá man náíide. Brenna, fógmuid. Uairháin sinna méid. Agus heidim go donna fi sin. Sinna bhí gestam nar a dú me gur hála rud a cíns. So chuir a bhí tú ag dine a lab leis ar maidin mar sin. Níl sam. Níl sát. Chum isteach sa siúmar le brenn ar Evan agus bhí léman na láin sin agus bhín déad at all time just le isteach sa lab an ecleis. Tá himpiis mai dira. Tá himpiist? Ja, ach níor hála tada. Níor ag léimpiú gur amán, nó gur hóise se maidin. Banú get sam héin ar hóise me. Vanessa, timpiist a bhí sa rud i lug. Níl breig ar bith nach ninseocht tú le tú héna háil. Ní tre sin fear. Nach bhfuil? Dúnis tú breige faoi de winter, faoi Andy. Dúnis tú breige de líon fiú, le go pósach se hiú. Níle de héile carnán breige. Ja, well, ní breig is seo. Nacha? Is bitteach hú, Bernie. 100,000 fáilte a théine agus ag léim praseach a dhéine do chuid saoil. Ach níl sib se chun mise harings. Hello, Hackney. Hello, Michal. Actually, tá Bernie an seo. Vanessa, arbleis go maid díach mar bhealcha reisnes. Tá sé ar an meach go reisnis. Ok, bhí hí. Slán, slán. Vanessa, ar wahala Michal. Sa wahala Evan just na habar tada fi seo. Dúsáideach tú do wachéin fiú. Is tas a charas chríist. Grad leat amachchas merk. Vanessa, just arbelum nach neir tú tada. Imi leat. So ní mé héin an tain den amháin nach ra ar an ólas faoi. Ní tú is cosúil. Níor bhís gom foiic faoi seo. Mas fear in échar é. Ó, is fear é. Agus mas tú céin ó an rá siad chun an jazz scéile insin dúin, ha? Hello, Léanaiste. Tá muid an seo. Bí go sé san is. Donnacha, dún seo, íontach. Tá Josh céile an díomh. Tá sibh gealta, hólamuid. Donnacha? Lig dó. Bhí mé géirí éonseachtíh ar dús ach. Dam nuair, Katrina. Well, có gáirdeachas liver héanas. Go mad. So, má tá simát sa Hackney, becheart is na de deanghil Eileen faoin éach an mocht. nó an plát a cheannacht, más fear le ar nó héana bhanú. Fairpléite, Vanessa. Dionan tú dearm a dorm a lécham. Brenna, cá mes méinúir agus ber mai fléile Bernie bechset. Níiad an cinne mar sin seóigeil gan na fléile am bheith an céil. Ach tá sí mamá, sí mór bechset. Ach na mag sé Hackney. Níiad meich leisniúint. Gún tú gimacht as ras na rún. Tá tún seocha fad agus go mleanna mar mar an ein héin. Coile, mlein ciú leidir ag Hackney leis. Níl, tá fána páirsan. Tuigim stór. Bhfuil is ag Bernie faoi? Táis. Ba sé cruúar a bechset. Is minic a dair mé a rá, gur tún char a bear a bhí díomhaice. Mang an eile sí bhó bechset.
Nis, gur mágad. Hello, Cúchaint? Oh, Rita, hi, Brenna, the brother in Finé. Just we was up to high jokes, and you were made such a big look reshart. Kurt? Keep on the nish them, Kurt Kurt the Hutscar and the yield. Well, kill the inner shag. Ton road to lawn and chop. Yeah, take him. Well, Larma let Jack be marshin. The hook shestach. Slán. Don't hide my shirt now. I mean, here the shirt. Hi, Nancy. Hi. Escail. Well, mar Harlíonn sé tá, ach beidir go ceartta dí. Tá sibh Somalia. So ar inis tú an scéal go fós? Ní rinis. Escail. Tá mé héana agus sinnéad gealta. Yalta. Oh, my God. Yes. Oh, to the Holland. Oh, bit much better than Friday. Yeah. Well, hanó sé sin go mór lomsa, ach, well, ní muid cínte fós cén cin Albana se bhaid agin. Vanish for meat. The works, definitely. Oh, to go sauce. Visa of a goony grush of Nance Mera Kayla. Thursday, I'll go back. Hey. So, can you what? Tá grúpa le tuairt Cameró go dtí an airfort agus is féidir leat mise ágáil an gáilíon í sin. Tuair na hograí a hílan ar tá tú ré. Ska fá colsco. Oh, fuck. Mé gurí cuioine ar an mala ceart le seo dhéana ó bhaidan. Tá mé gimocht. Gimocht? Ce chuí gimocht? Nig fágáil ras na rún. Ar fád? Bhúil sa gléim faoi seo? Táis. Agus Eileen, is go bhíon haicní? Táis aici agus ní lis aici fós ceir tá si go dhéana leis na heachtaí. Ach tá sim ag míthá seoige an, ba sé tehah. Ní as seoge. Fáir nach sort dhéin slimar díach. Tá nó sa fát le zambaí fi bhir. Tá rudí idir mé héana agus líam hart agus sin bhfuil faoi. Níart dínsan. Le mocht dáma fiú. No. Well, go déit mar ha? Níl ma jamach George Vanessa. Bhí tú ar cágan na méid níos ar bhíomh. Gur mat. Ní samar mé go má sin mar chara. Ní tú intach. Sport gláachtas nó bfuil man cax at right. Gwylia. Baid is an bóthar a bhúla nó baid tú máil. Bas í cén sú tú díomh. Slán. Gus tú dead, right? See you, Mac. Hi, golf in the side of the hill. Yeah, okay. Well, Arancha, a goal at tain. Dain favourite am Akira. Piss off, okay? Oh, come Maleska. Gully Kira, see me she's by my tall chin, right? Okay, yeah. Poor me she's agreed. So, Kurt Bibi Shin. Oh, Tada. Come on, Mach, let's go, Plur. Asshole at home. Yeah, we've been commission arrow right, camera. Jeez, Kira, he's a fine looking asshole, Marcinine. She need na cudges master story. Right, well, can I tell the veil grey head of Allah? Oh, come on, Tahila. Vanessa, pwys i'n gwrdd i gymwcht? Cechwi? Squeal the rune of Sheila. Well, he mug him a hagari ekel. Agus Tommy. Go on, Tom. Slán yn ish. Slán. Slán yn jarm ydych o'r ti'n gwneud ar os na rôn. Ní any. Agus tar reis go lua. Sio hyd o wal yn ish. Ach yn yrliom hyn. Yeah, miss him with you. En nu meer kastechert, tjoh, slanra at sin meid. May in den elig teach Sheila. Well, snails. All right, well. Slán, Liam. Slan. Ben je toe jangwala? Má Jane is on his teachran am ratá sé. Níana.
Bit yn baragwr to dyr Lloyd. Ní mór dúna mocht nó chailí mé trein. Cafad tú. Ó híle. Ó. Á mór. Dawn. Ingenieur in je doet er niets. Dúirt sí gur sé gur le an gafe. Ah, no. Ní fashion. En stu go dit a contratje liggen. Ní héigem. Tá ma janu go diggin tú go ríhhaid. Go dit theisig do bhhéh fan sacrú be seo edrin.